kimukhawm thei in ah, amah i hun nuamte hong musak thei manin ah i vekpi a lungdam ko ngiat hang. Amen. Amen. In ah ei zong pen Pasian biakbuk sungah a pai menmen hi lo in ah i lungsim teng zong pen thaksuah ding in ah maw, i vekpi in ah ding kawm in ah Pasian min phatna la sa khawm ngiat ding. Amen. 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 In ah i vekpi a bang a hallelujah vei thum ci ngiat ni maw de. I lungsim khempeuh tawh suahkhia khawm in ah maw, hallelujah ci in ah vei thum ci ngiat ni. Amen. Amen. Okay, khat, nih, thum. Hallelujah! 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 Amen. In ah tuni a thak hi in ah lamdang hong hehpih, hong hehpihna, hong itna, Pasian i itna maw, amah i Amazing Grace maw. In ah tua sa khawm ding in ah hong zawn nuam ing. Amen. kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Hankuk tungah Zo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Hankuk tungah Zo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Hankuk tungah Zo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Hankuk tungah Zo kumpipa kilawm hi. Thana thuak tuuno kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm hi. Lamdang nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang hong puaksak hi. Ka suahtak theihna, ka nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Nong hehpihna, bei ngei lo nong itna, ka singlamteh nangawn kei tang hong puaksak hi. Ka suahtak theihna, ka suahtak theihna, na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. I vekpi in khut beng kawm in Topa tawh lungdam ko le ding hi a. I vekpi in Topa in sepsakna khempeuh, amah in hehpihna khempeuh le amah in ompihna khempeuh lungdam ko ngiat ding hi a. Amen. Amah a hoih ngiat Pasian, a kikhel ngei lo Pasian, thuman gen ahih manin Topa min phat khawm ngiat lai ding hi hang. Amen. Amen. In thuman Pasian kikhel ngei lo, a hoih ngiat ahih manin i khut i khe sik ngiat lo in Topa min phat khawm ngiat ding. Amen. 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 I khutte beng ziahziah ni maw. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na bang le na deuh zo hi lo. Na kumpi bang kiling ngei lo. Sihna in lem zo lo, leitung na zo zo hi a tawntung. A tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang in, nang na lian hi Topa. Vangliatna khut bei. Vangliatna khut bei. Na lianpi sem zo mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo hi, mi a ne lungsim khempeuh tawh sak ngiat. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na bang le na deuh zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sangpen a lem zo lo, leitung na zo zo hi a tawntung. A tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat. sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Van le na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in vekpi a vei khat sa lai ngen ni. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. A hoih Pasian ahi ngiat manin ah, ama a ding nungta ngiat dingin ah, nisim naisim in ah ama hong itna kicing ngiat hi. Amen. Pasian in hong it den in ah, aman hong tel ngiat in ah, i sung i pua dong in ah hong tel Pasian hi. In ah aman in ah hong ompih den in ah, ama hoihna tawh hong ban den in ah, hong tel den in ah, ama min phat khawm ngiat lai ding. I sung i pua dong ah hong tel in ah, i ngaihsutna tawng dong in ah hong thei in ah, i nu gil sung nangawn ah zong hong thei in ah, hong ompih khuala panin zong hong thei in ah, a nai pan zong hong thei Pasian. I lungsim tawng dong ah i haksatnate hi zongin ah, i cimawhnate hi zongin ah Topa a thei hi. In ah ama kiang zuan ngiat in ah, ka sung ka pua dong hong entel Pasian nangmah na hih ngiat manin ah ci-in ah, ama mai-ah ki-ap ngiat lai ni hang. Ka sung le ka pua entel in hong thei. Vekpi in ah lungsim khempeuh tawh a lamaute lungngai kawm in ah Topa. Ka mapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khuituah zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in hong thei hi. Kei le kei ka kitheisa, suansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka sung le ka pua in telin. Ka sung le ka pua in telin nong thei khin. Gamlapi panin. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Halleluiah. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nungilh sung pan kei nong kui tuah zo. Ka nungilh sung pan in keng kui tuah zo hi. Ka gu ka tangte na mai-ah kiliah ngei. Ka gu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a Bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheisa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu sansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, hong it tawntung manin Topa. Ka nung le ka mai-ah nong dal hi. Ka nung ka mai nong dal in hempih hi. Na thahatna tawh kei nong hu tawntung hi. Mual le guam ah, mual le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka lam bel dingin koi ka pai tuan diam? Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu sansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu sansin in, ka hu sansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh i vekpi-in a ki-an ngen in ah, na taklam khut tawh hong len kip ning nangmah Topa Pasian. Ka hu sansin in ah Topa nangmah min phat ngen ning maw Topa. Halleluiah. Na hehpihna phawk ing. Halleluiah. Nong itna bangzah thuk hiam, nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu sansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu sansin na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah ciang lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Halleluiah. Topa lungdam ngen ing maw Topa Pasian. Nong it tawntung in ah maw Topa Pasian aw, nong tel ngiat in ah maw Topa, hong phat nuam ngiat ung maw Topa aw. Nong itnate ko a dingin kicing ngiat hi maw Topa. Nong hehpihnate Topa ko a ding kicing ngiat hi maw Topa. Halleluiah maw Topa. Nangmah hong phat nuam ngiat lai ung maw Topa. Ka kha tawh maw Topa Pasian, ka kha tawh maw Topa, ka lungsim khempeuh, ka pumpi khempeuh tawh nangmah hong phat nuam ngiat lai ung maw Topa Pasian. Halleluiah Topa. Halleluiah. Topa min phat khawm ngiat lai ding in ah, haksa i sakna teng a vekpi in ah nusia khia ding in ah, i kha tawh Topa min phat khawm ngiat lai ding in ah, phatna awte, i awte sit lo in ah, a ngaih in ah sa in ah, Topa min phat khawm ngiat lai ding hi hang. Ka kha Topa min thupha pia in, na min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, a ngeite bang hi lo, lasa phat in, na min siangtho phat in. Ka kha Topa phat in. Ka kha Topa phat in, thupha pia in, na min siangtho phat in. Vekpi in ah ei kihihnate nusia in ah Topa min phat ngiat ding. A ngeite bang hi lo, lasa phat in, na min siangtho phat in. Zing ni hong suak, zing ni hong suak, ni thak khat hong hi a, phatna late sak hun hong tung, bangbang a piang zong ka mai-ah, bangbang a om zong, nitak ciang zong na min hong phatsak in. Ka kha aw Topa phat in, thupha pia in, na min siangtho phat in. A ngeite bang hi lo, a ngeite bang hi lo, lasa phat lian pen. Mi lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm hi. Ken sa sa ning i Pa sian lian hi. Mi lak pan lian pen i vekpi a sa khawm ni. Mi lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm hi. Phat dingin na kilawm hi. Ken sa sa ning. Ken sa sa ning. I Pa sian lian hi. Phat khawm ni Pa sian lian hi. Lamdang in bawl hi. Lian hi. I Topa i Pa sian lian hi. I Pa sian lian hi. Amen. Phat khawm ni i Pa sian lian hi. Lamdang in, lamdang in bawl hi. Lian hi. I Topa i Pa sian lian hi. I Pa sian lian hi. Amen. Phat khawm ni i Pa sian lian hi. Lamdang in bawl hi. Lian hi. I Topa i Pa sian lian hi. Pa sian lian hi. Phat khawm ni Pa sian lian hi. Pa sian lian hi. Lamdang in bawl hi. Bawl hi. Lian hi. I Topa mi lak pan lian pen. Mi lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm. Phat dingin na kilawm hi. Ken sa sa ning. Ken sa sa ning. I Pa sian lian hi. I vekpi in a rawte sang khat in a mi lak pan lian pen ci ngen ni. Mi lak pan lian pen. Amen. Phat dingin na kilawm hi. Ken sa sa ning i Pa sian lian hi. Khutte khai in a mi lak pan lian pen. Mi lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm hi Topa. Na kilawm hi. Ken sa sa ni hi pah. Siamlian hi, lamdang in gawm hi, lian hi, i Topa. Amen, amen, halleluiah. I Topa Pasian lian ngiat in ah, amah min phat ding kilawm ngiat hi. Min lak pan lian pen ah, amah hoih pen ahi ngiat mah Topa min phat ngiat hi. Amen. Min lak pan lian in ah, i Pasian lian in ah, lamdang in ah gawm ngiat ahih manin ah Topa min phat kawm ngiat lai ding hi. Halleluiah, Topa Pasian aw, lungdam kawm ngiat ung aw Topa. Nangmah min lak pan hoih pen, na min a sang pen mun ah kah ngiat ta hen, halleluiah. Halleluiah, phat dingin, pahtawi dingin na kilawm ngiat hi maw Topa. Halleluiah, Topa lungdam kawm ngiat ung aw Topa. Min lak pan lian pen, phat dingin na kilawm pen Topa nangmah hi. Halleluiah. Phat dingin na kilawm ngiat hi, halleluiah. Halleluiah. Topa, sang pen mun ah koih ngiat hi maw Topa, halleluiah. Halleluiah, min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning i Pa. Siamlian hi, min lak pan lian pen. Min lak pan lian pen. Phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning i Pa. Siamlian hi. Amen. Topa lungdam ngiat ung aw Topa. Nangmah biakbuk sungah maw Topa Pasian, nangmah tawh hun zang khawm ngiat dingin ah, nangmah min phat ngiat dingin ah hun nong piak man Topa lungdam hong ko ngiat ung. Maw Topa, pahtawi dingin na kilawm hi, phat dingin na kilawm ngiat hi. Pahtawina minthanna khempeuh nang a hi ngiat ta hen. Maw Topa lungdam ngiat ung maw Topa. Maw Topa na min in thang ngiat ta hen maw Topa. Halleluiah. Lamdang in na gawl ngiat in maw Topa Pasian aw. Nong itnate lian ngiat man Topa lungdam hong ko ngiat ung. Maw Topa, hih laitak nangmah biakbuk sungah ka hun zat lai dingte ah zong ompih ngiat inla, nong ompihnate Topa zong lungdam hong ko ngiat ung maw Topa aw. Nong ompihnate, nong tonpihnate lungdam hi ci ngiat in. Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Praise and worship te hong gualzawhpih ahi biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Mate tuna a banah i hunte mate pai hi ni na, Lai Siangtho sim ding, Lai Siangtho sim ding kei dan hi na, tua i vekin a ding keng ni maw leh. I thulu ahih leh lungdam kohna. Thuciamna Lui Late 27, 147, Isaiah 25:55. Topa phat un, bang hang hiam cih leh i Pasian tungah phatnate i sak ding hoih hi. Phatna sak ding nuam a zong kilawm hi. Amah in lungsim kitamte damsak a, amau meimate tuamsak hi. Amah in aksihte a phazah ding seh a, tuate amau min ciatin sam hi. Topa phat un, bang hang hiam cih leh i Pasian tungah phatnate i sak ding hoih hi. Topa tungah lungdam kohna la sa unla, laiza lasakna tawh i Pasian tungah la ngaihsa un. kimuh theih hun lai-in Topa zong inla, ama a nai om lai-in thu ngen in. Thuciamna Thak, Korin masa 15, Korin nihna 9, Kolose 2, Thessalonica masa 1:5, Efesa 5, zahzah lala. A tawntungin na lungdam ta un, thu ngen nilo un, na khempeuh ah a hong hehpihna phat un. Bang hang hiam na cih uh leh note in tua na bawl ding un Jesu Khazih kiangah Pasian deihna a om hi. Na khempeuh hong hehpihna a lian hi ci-in i Topa Jesu Khazih a min suangin Pa Pasian mai-ah na mang tawntung uh un. Pasian mai-ah note in umin gamta-in itna hahkatin i Topa Jesu lam-enin na thuaknate uh note in ka ngaihsun tawntung uh hi. I Topa Jesu Khazih hangah eite zawhna hong pia Pasian hehpihna ka phat hi. Khazih thu in pilna a pawlpawl tawh note sungah om ta hen. Note sal-an la a kipan la thak le Kha Siangtho tawh kipawl la a pawlpawl tawh khat le khat kihilhin, kitai-in hehpihna thupha lungsim nei-in Pasian tungah la sa-in phat un. Pasian kammal a sim mimal kim Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuna chairman-te kiangah i hunte ap kik ni. Tuni pen ka lawmpa pai lo i ciang, na lut na lawmpa tang nang na sem in ci ciang a, kei hong ding hing. Worship te ciang nuam peuhmah maw, nidang sang a nuam zaw semsem. Tuin a mailam sang hi sang a nuam zaw semsem na tuin a hanciam te lai ni maw. Na tuin a kalkha hun sungte hi ta le i sep i vawtna pan a Topa in a cidam hong pia a, tuni a ni thiangthote nuamtakin hong muak kik thei in a, hong kimusak kik thei lungdam i ko masa hi. Tuin a kipatna hisak tawh na tuin a hun uk kei ciang maithak muak tu sia om ngawl maw. Sunday school te om ngawl hi ta le, pangona lungdam kohna maw tawm khat ka nei nuam cihna hun awng khat i bak ni. Lungdam ei. Nung nipi in zong kong zaksak khin mah bangin ah, ko innkuan mai nipi ah lungdam kohna khat nei nuam ung ci-in ah, kong zaksakna om mah bangin ah, tuni kong pulak pen, tu kha pen lungdam koh kha hi mah bangin ah, lungdamna vive kiphu toto in ah, nakpi takin ah keu innkuan zong ka lungdam in ah, tuni a keu lungdamna pen tampi zong om in soi leng bel nuam hi napi in ah, ahi zongin ah ampi zaw deuh in ah hong soi hi tong in ah, nung tukum tua i Zomi Innkuan khawmpi lai in ah, i theihsa teng mah hi zongin ah, sawsawm in ah Zo lia kidemna ka kihel ing cih ciangin ah keu zong tu bang hi takin ci-in ah, a dang tuatuam ka panpih seih loh hangin ah ci-in ah, thungetna tawh a nu le a pa in ah panpih in ah, tu ciang i siapa in zong tampi tak siapa hong om lai ahih mah bangin ah hong panpih in thu hong zong ngetsak in nakpi takin ka lung uh dam in, tu ciang tu lai-a kei uh innkuan ka soi khat uh pen a hiam cih leh, zenzen sawtsawm in a zo liang ngah takpi leh, lawm lo ing hiam maw taw ci-in ah, lawm mah lo ing hia ci-in ah, tua pen a yang lah mipi za ka bel soi kheh ngam sam lo in ah, hong ngah uh kha zenzen leng ci zel a yang lah kilam en mahmah, thungetna tawh pang hi ciang ngah loh seih loh ci-in ah, tu ciang tu pen i ngah takpi le i kaltoh ciangin ah July sa ci leng, i July ni 20 pen kei pian ni tawh kituak lian, nipi ni tawh kituak lian ahih ciangin ah lopna nei leng hi ve ci-in ah kikupna ka na nei khawl uh a. Tu ciangin ah Pasian in ah ka thungetnate uh hong dawng in ah, a kuamah peuh i nong thungetsaknate uh Pasian hong dawng in ah, Zolia zong ngah takpi in ah, nak takpi in kilungdam in ah, pawlpi in zong Pi Za tawh hong kilopsak mah bangin ah, tu ciangin ah, a tu lai in ah i kaltoh ciangin ah nipi ni ciang lawm ing ka cih uh leh, hih lai-ah i pawlpi sung pan ah, Nu Mawite, Pa Kimte maw, Pa Khup Kimte in ah amau vok luang khat hong lopsak uh ahih manin ah, kilam en lopi zong kilam en ngam lopi hi mah leh amau lungdamna vok luang khat hong loppih un ah, ka lungdam mahmah in ah, a tu amau in tua ciang loppih khin ahih ciang tua hi leh, mailam ah a lemtang khat ah en vaihawm leng hi ve le ci-in ah ka ngingim ka ngengel uh in ah, bangbang leh Thanksgiving ciangin ah en, tu i lungdam kohna in ah lungdam koh kha ahih mah bangin ah i la leng hi ve le ci-in ah ka ngaihsut uh hi in, ahi zongin ah, tun ka dam uh leh ko zong mai nipi ah khualzinna hong om in ah, ka nuphalte uh, state dang ah Mali pan hong tung om in, tute amah hong tun lian la lah, keu va pha sei lo keu cia tua tung bek in ah ci-in ah phak sawm kei man tun, bangbang leh tua tuni pen i lungdam kohna hi hen, Pasian tungah i ciamsa, i ko ing hi hang ci-a i kiciamsa, i thungetna Pasian dawng i cihsa i ciangin ah bangbang leh tuni pen ei in lem pen tawh cia ka na nget uh ahih manin ah, i bangbang ahi zongin ah tu keu lungdam kohna pen a kuamah peuh hong lungdampih takin zong lam en ning in ah, lungdam ko cia kam bek hi lo in ah, ankuang khat lui nuam uh in, tu tawh kisai in ah zong soito lalai leng, i case worker hi Pa Lian Pau Lian kiangah nung nipi in zong ka na dot leh biakinn ah bang a mai nipi a tu bang hong ngel ve ung in ah, i nuai hong a lem ing hiam ka cih uh leh aman zong lem lohna om sam uh taw e, lem den lel pian hi ven, i mah thu zak nei uh veng e hong ci in. Ko zong lungmuang a om hi in ah, tuzing ciang aman, Pa Lian phone set seisai in ah, biakinn nuai lem uh ei, inntek Mangkang pawlpite in ah, inntek pastor pa John tawh ka na kiho uh leh amau tuni nitak lam nai 5 pan a hun ngelna khat na na nei in ah, biakinn nuai lem le uh ing suak ei hong ci ahih manin ah, biakinn tun i kikhop tuak ciangin ah ko mau in ah tuni a kikhawm teng leh, midangte zong in ah paito in ah, an nekna nei to leng ci-in hong zawn nuam ing in, vaiba zong kong khah hi in ah, lai-at bel zong kiva lo ka hih man un ah ka lai-at zong a kitel mel lo hiam, a kitel cian sei lo hiam bel thei ung in ah, tu lungdam kohna ankuang, kuamah peuh nong lungdampihna uh nong neksak tek un ci-in hong zawn nuam lai hi in ah, tu teng pen a thulu a bulpi deuh, ka bulphuh pen uh hi in, lungdamna bel ei leh, tukum tawntung bekbek zong, beisa kum bek lamate soi nawn lo leng zong, ka hun zatsate uh ka susut uh ciang ko in ah lungdamna vive hi. Pasian tungah lungdam ko zo den hi leng, ka ko nang vive hi ci-in ah lungdamna a dang tuatuam teng tawh, tua kei uh gualzawhna, lungdam kohna pen a tuni-in ah hong nei sei pan hi ung cih tua hong zasak, hong soi hi tongin, a ban siah kei soi khak lo om leh zong innkuanpih nu'n tawm man soi huaisak om leh zong hong soi lai dai ve maw. Tuni bel kei lungdam kohna ni ei ciangin maw. Tua ci phat tawng leh kei singin ah. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam ing mate, a hang pen Pa Go in hong gen khin. Ken pen tun mate, lungdam koh kha ahih mah bangin ah, bangci hun beisa ate hi ta leh, tua hun thak ate hi ta leh, ka lungdamnate Topa tungah sut le gen nuam ka hih manin ah mate, nakpi takin ah hun hoih hun manpha hong pia i biak Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Kei ka lungdam diakdiak ah mate, hih bang a ngah tak ciangin ah mate, Sawsawm pen amah, kei bel ngah lel ding ka ciah, vanleng tawh hong ciah ning ci e maw, aman bel. Ya, Nu Khan te kiangah, Esther te kiang khawngah, a lawmte kiangah gen kawikawi dan ahi ve. Tua pen ko lah na thei lo e maw. Hi na tua cianga Tulsa pana tua Muamuan i a zi maw, Hoih nu in ah, Nu Lun aw, tua bang dan ahi ciangin ah mate vanleng tawh a cian hong pia e maw. A cian hong piak tak ciang a ko zong, aw hoih mah ei ci-in ah, nei lo pipi in ah credit ban tat in ah, credit card in ah bangci dia tua tawh phiat vanleng phiat in ah maw. Tua in ah amah a hun cia, hong cia si lo ha, vanleng tua la mate, hong dawnpih mimal khat kim cia zong nakpi takin ah lungdam ing. A cian hong pia, hih bang hun ciang pen mate i lungdam lua i cianga kitel thei lo e, bangmah i pau ding le i om dan ding kithei lo in ah maw. A ngah tak ciang bang i khitui luan khawng, khitui khawng kiluang e. Topa aw na ngahsak takpi le mate nakpi takin ah lungdam ing cih khawng ka lungsim ah om e maw, a hiang a cian kizong thei lo. A cian hong pia Hoih nu tungah zong mate nakpi takin ah lungdam ing. Tua ciangin ah a diakdiak in ah, ka ciah toh laitak uh in ah an tawh an hong vak mate siapate innkuan tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Bangci di e, amau in ah mate hih bang na khempeuh hih sia i neih pen nakpi takin ah manpha sa ing. Bang hang hiam cih leh aman in ah mate a pawlpi mite pen deihsakna tak tawh thu hong etsakte pen a ngah lo hi hang ci-in ah ken tuni-in ah a thakin ah hong ko nuam sawnsawn ing. Nidangin ah thu ka kingetsak lai un ah mate, no pen na pawlpi sungah meivak, khuai meivakte hi uh teh. Na Iowa State sungah, Zomi sungah zong bangci di e, khuai meivakte hi uh teh, no innkuan pen a cih mah bangin ah tu-in ah mate a ngah lo taktak ta ka hih man un ah mate, kote hoihna hang hi lo, kote pilna le kote siamna hang hi lo in ah mate, Topa i hong itna le aman minthang hen hong cih nop le a minthang theite i hih manin ah mate, ko tungtawn in no zong tha na la unla, Topa tungah ki-ap unla, Topa tungah itna tak tawh na thum le uh ci. Ko i hamphatna bangin no na tu na tate tungah zong mate hih hamphatna ngah thei ding hi uh teh ci-in ah, zia pan hong tangko ing. Tua ciangin ah tun bel tua, kei tukum a ka thangahna maw, tua nung hun beisa in ah mate Thanksgiving a ci, lungdam koh kha a ci mah bangin ah Topa tawh i lungdamnate ko ziahziah ding e maw. Bangci tua nung lama sia hong pai nu mate, sia Penes a cih pen maw, tua gospel hong pai nu pen nakpi taka lungdam ing. Tua hong pai ma a kal in ah mate, hong pai ding, nipi ni hong pai ding ei leh Sani, nipi ni pukhuak ni pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, bang thu ka nget laitak a ka tua ciangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh nasepna pan ah, hih i innkuan sung hi ta leh, i minam sung hi ta leh, i pawlpi sung hi ta leh mate, a khantoh theih nangin ah bang kisam hiam cih leh eimah tha kisam e maw, eimah tha kisam. Tua khit ciang bang hiam cih leh ka lungsim ah hong telsak lai. Tua khit ciang bang hiam cih leh kipumkhatna. Tua kisam sa ngiat e maw. Tua ciangin ah kipumkhatna khit ciang tua khit ciang bang kisam lai hiam cih leh i kipumkhat khit ciangin ah mate Topa in ah i lunggulhnate hong pia ding. I pawlpi sungah hih ZCC Des Moines, Iowa Des Moines pawlpi sungah a vangliatnate, a hoihnate, i ngetnate, i thum i taunate hong musak ding cih pen nakpi taka hih Thanksgiving ah hih vision mu ka hih manin a mate Topa tungah lungdam ko ngiat ing. Halleluiah. Tua ka gen ciangin a mate pawlkhat ten zani nipi ni, Sani ni in ah zong bangci dia veina tak tawh gen ing. Ka vel ciang ka lawmten zong lamdang sa liang e maw. Bang hang hiam cih leh kei veina pen bang hiam cih leh hih sianu hong pai lai in a mate A side B side hong om tak ciangin a mate ka lungtang pen na mahmah. Bang hang, ken pen Pasian in zong bang a kammal sung bang ci hiam cih leh, aw, Ama gam le ama dikna zong masa un. Tua hi leh a dang nate hong piaksuah ding hi a cih mah bangin ah, ken nambat khatna ko a ding ka zon khit, a tung in ah pen ken 2019 panin ah hih Topa a ding, hih ZCC Des Moines pawlpi a ding deihtak a ken thu ngen ma pang ngiat maw. Ma pang ngiat. In ah bangci dia ka hih theihna om lo hang, ka kicin zawh om kei, ka kam ka muk ka pil ka siamna om kei, ahi zong deihtak a ma pang thu ngen. Ahi hangin ah bangci di e, en i tate khawng pen bel amau lawp ah a lawpsa mai kha e maw. A lawp, a lawpsa in ah, hih bang dan ah mate A side B side hong om ciangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, hih en mate i tate, ei hih pawlpi, ei hih pawlpite, en Pasian min phat ci-in ah mate, i lungsim takpi tawh i phat lohna pen kilangsa lua ka hi cia, na sa lua e maw. Nakpi taka Topa, hun khat nidangin ah kong thum hi lo hiam? Zion Temple tungah hih ZCC Des Moines pawlpi nangman vantung a tung khin dingin ah nangman in ah kong thum hi lo hiam ci-in ah ka kiko hi. Ahi zongin ah mate bang om hiam cih leh, hih ka thumnate hong dawn mah bangin ah tun A side B side om, hihte sung pan bang hiam cih leh, i lungsim ah i thaksuah ding pen bang lungngulh ka hiam cih leh, aw Topa, tuni-in ah mate ka lungsim khempeuh tawh nangmah kong phat ding hi, ka hatna khempeuh tawh, ka hih theihna teng khempeuh nangmah kong phat ding hi ci-in ah Topa min phat khawm thei le, phat thei leng nak ut ngiat ing. Tua hi leh mate, hih ka vision muh mah bangin ah bangci di e, ei tengin ah mate thasan ding, hih ding, a yang hong khangcing sosak ding pen i Pasian ahih mah bangin ah, tuate pen Pasian in ah hong pia ngiat ding hi ci-in ah, tuni-in ah hong pia ngiat ding ahih manin ah mate, Thanksgiving Day ahih mah bang, lungdam ko ahih mah bangin ah, tuni-in ah tua zong lungdam ko ngiat ding i Topa mai-ah maw. Hi-in ah, bangci tua ciang ka lungsim ah bang om lai hiam cih leh, khangnote pen Siapa Kheu hong gen ning in ah, worship pen bangci di e, hih nuam lo ahih ciangah bang hiam, thungetsak ding kisam ci ka lungsim ah om e maw. Thungetsak ding kisam sia ka cih ciangah, siapa in ah, nang zong, siamanu in ah thungetsak ding ah, thungen ding ah tavuan hong pia ka ve, nang ngen pah ve hong ci. Hi mah, ahi zong nang zong ngen ding ka ci hi-in ah, tua ciangah bangci di, kei zong bangci di e, a sa ni ni bang off sawm lo ci leh, tua ahih ciangin ah ci-in ah kei zong hih pen manpha sa zaw ka hih ciang maw, hih sum 100, ko ci se pen bangci di e, a sum a tam lo hang pen 200 ka san ding pen bel, hih thu ngen in ah mate, kilamdangna om le hang ci-in ah bangci di, kilamdangna om ding ahih ciangin ah ci-in ah mate, 200 ka san ding pen off zong eu liang ah mate, ka deih teng le, hih ka muhna teng le hoih taka gen thei in ah, thu ngen thei ka hih manin ah zong i biak Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangin ah ka lungsim ah ka ut mahmah pen Topa tungah mate, i lungdam koh dingah pen le nisim i omna peuh ah mate, i lungdam koh den dingah pen, tua khangno a suak cilte pan a kipat maw, hih a lian pen dongte mate, amaute in ah eite hong makaih ding ahih ciangin ah mate, worship lam hi teh, tua khanglaite in ah mate hong makaih to ding, amau etteh to dingte ahih ciangin ah, amaute zong thupha pia ni ci-in ah, i lungsim takpi tawh thupha pia in ah mate, tua sawnin ah hi to le hang, i pawlpi zong hong nuam ding hi ci-in ah, hih panin ah lungdam thu hong ko ngiat ing. Tua mah bangin ah mailam hun ah mate, na khat peuhpeuh i gen ciangin ah mate, a sia lam a la lo ding, a hoih lam bek a la ding, a hoih lam a i lak leh bangci dia, i khantoh nang pen maw, tampi hi e. Sianu na bangci hiam cih leh, a genna ka thangah mahmah pen bangci dia, Topa Jesu nungzuite mate, a zuih laitakin ah mi khat in ah Topa Jesu zuak ahi ve maw, Judas Iskariot in. A yang tua bangci dia, hihte tua mah bangin eite sungah zong ken mukhawl e maw. Hih bang hihte i gen gen ciangin ah, a min hong siasak ding pen om ngeingei a hiang, hihte pen bel bangci di e, leitung ngeina mah hi, ahi zongin ah kitelsiam a mate, ma pangkhawm a, na khat peuhpeuh i lungsim kituak lo kha ding, ahi zongin ah kitelsiam in ah kipumkhat in ah mate, tua i hih nak leh Topa in ah i lungngulhna le i kitangsapnate khempeuh hong piakthuah ding ci-in ah, hih Thanksgiving ah lungdam koh ni a mate, hihte tawh lungdam hong koko nuam le hong tang koko nuam ing. Topa Pasian in ah minthanna le pahtawinate khempeuh tang tawntung ta hen. No khat kei zong lungdam ko lo thei lo mate. Pasian hehpihna tawh hih bang mate, a mi siangthote tawh khatvei kimu kik theihna hun pha hong pia, biak Pasian minthanna na pahtawina tang tawntung ta hen. I theihsa bangmah mate, kei khualzin ding kong ngen bangmah, kuamah peuh itna tak tawh nong thungetpih a mate, itna tak tawh mah nong vei a, lai mah nong khak tangtang a, ka thuk zo kei zong mate, bangmah kong thuk zo kei zong, lai mah nong khak uh a, nong hopih tangtang a, lopna, bang hi a, lungnopna khong mate nong noppih a, kong muh tak ciang nakpi takin Topa min ka phat a, na vekpi tungah zong nakpi takin lungdam thu hong ko ing. Bang hi a, kei ci bangmah pau thei mel lo bek dom lo a, lai thak, lai khak khak ci kei zong a kin mel lo cih pawl hi mawk in, ahi hang a, bang te leh Pasian na itna uh leh Pasian nong zahtakna uh tawh, bang leltak hi pa thu, bangmah thu thei kei ci a ci lo mate, nong itna nong laktak tawh pen nakpi tak kei hampha kisa un. Kiciang ma pan ama cidam ludam tungin zong ma pan zong hong phawk peuhmah ing, ka pawlpite ci ngeungeu mah ing ken zong. Ina, bangbang te leh mate, kal nih bang kimu lo na in kong muh kik ciang na hoih tektek uh a, academy vive hiang. Amen. Nakpi tak lungdam thu hong ko ing. Tua ina thungetna tawh nong phawk ding zel, nong phawk zel ding zong kong kut nop lai ah, vai mate, ka paina pen lawmnu tawh kimu ding cih dan hin, kuamah zong ngen lo, kei le kei zong kithei lo cih dan phial dektak a, a kipai hin. Bangbang te leh, bangbang te leh Pasian in hong hehpih in mate, hong tunpih kik in, a cian lai pen ma lam hi mawk e ciang a, na theihna uh hi zong, thungetna tawh hi zong, na pen nong panpih tek nading uh hehpih hong kun ing na, Jesu min tawh hehpih hong kun nuam lai ing, lungdam hi. Mate, Topa in ah kal nih kal thum sung bang kikhawm zo lo mate, Pasian in ah i ngetna, nong thungetsakna uh le nong thungetsakna le nong phawkna uh hangin ah mate, naute cidam taka suak in ah zato pan lim in tung thei in ah mate, tuni biakinn siangtho zuan thei ahih manin ah mate, i Pasian mai-ah lungdam ko lo a om thei lo ka hih manin ah, Pasian tung le note tungah nong thungetsaknate tungah lungdam hong ko hing. Ina mate bangbang haksatna tampi om mah ta se le mate, mi nau suak a, a nuntakna bei cih dan khong zong tampi tak om mah ta se le mate, tua teng khempeuh lak pan ina mate, Pasian ina mate, tuni ina cidam le ludam taka mate, inn lam ciah bek tham lo ina tuni ina mate, a biakinn siangtho sungah hong zotsak ahih man ina mate, Pasian tungah lungdam ko lo a om thei lo ahih man ina mate, tu ina lungdam ko a hong ding hi. Topa ina a thungetsak mimal kim tungah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Thuyaksakna dingin ka cih leh a hun tawi pian ta hi ciangin ah, a masa in ah tuni-in worship nuam i sa hia? A kilamdang nang na se uh hia tuni? Nuam mah hi maw taw. In ah zani in ah ko zong ka ngimna ka ngen late om mah bangin ah, worship tentan maw, worship thusinna, thu kikupna, ka ngim ka ngen late uh Topa in hong tangtungsak in ah, lam hong lak in ah hong gualzawhpih manin Topa minthanna ngah ta hen. In ah zani ko khangnote bek hi lo in ah pawlpi mimal kim hong pai le uh cin nuam mah hi. A hang hiam cih leh siapa in ah worship leader te, ta le backup te bek hi lo, mipite i op ing zia, zia le tongte zong hong hilh maw. In ah tu hong pai le uh cin bel mailam ah kikhangto mah ing hi ci kei muhna hi maw. In ah zani zong khangnote in ah tampi tak thu ka na mu uh a, tu mah bang in ah khangnote in ah, siapa maw, lungdam kohna, Starbucks dawnna ing ci tawng le, Starbucks dawnna ing khong ahih leh ci in ah, letsong no khat pia nuam ka hih man un ah ka makaipinu hi U Esther Lun in hong piaksak leh ci Jesu min tawh a sam hi tawng e leh. Amen. Tuya ciangin ah khangnote a kuamah peuh zong nong kihel manin lungdam ung. Ai hang hiam cih leh, tukum pen a kua in sei lai khangnote thubulphuh thuman kum. Mah tawh Hebrew a lian 13 a no 17, kisim zong kisim ngei uh tawh khatvei hong sim tong maw. Na makaite uh thu na man unla a genna bang un na gamta un. Pasian kiangah amaute a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin a nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin dahpipi-in na sem ding uh hi. Dahpipi-in a nasepna uh note ading zong phattuamna a om tuan hi lo hi, ci. Tuma bangin ah khangnote makaite i ngelna bangin ah, thusinna nong pai manin ah tampi takin lungdam hong ko nuam ing leh, lungdam ei leh. Thu zaksakna tawh a zomto, a zomtoto suak hi tawng in ah, kei kong zaksak pen, mai nipi ah i siapa zong khual hong zitsan ing ahih manin ah, zin nang a vaite tuamte ah Topa in ah hong pia nuam takin ah, cidam takin ah hi lam zong, mai, a zitna pan cidam tak hong tun leh sei nang ahi zongin ah thungetna phawk tawng ci-in hong soi nuam ing. Tu ciang ko innkuan zong, khualzin sawm ka hih man un leh tu lo midang a khualzin a kuamah peuh maw, mai nipi sung a khualzin ding, a kuamah peuh thungetna kiphawk tawng ci hong zawn nuam ing. Tua teng hi phot tawi kei kong soi ing. Kei zong thuzaksakna hong ding hi ne, la sa ding ka ci tam ding pian ei ciang a. Ko a bel mai kal a maw a khangno Bible study om ding a. Tu kal a ka ci ven zani ka ci ven yang hun nengneng tawh tam kipel in a. October kha ding hi lai ven tawh hun vai nengneng tam luai ciang a maw ki cancel hi mai kal a ci. Hi teng hong zaksak ing e. Ni 6 ni maw, nai 12. Kei mah den a ngen khial ka ciang a mai sawm mu ta. Cin a thuzaksakna zong man khin ci ziau ni na tu in a lungdam kohna maw pangote tu hi te le lungdam kohna, no khat a neisak, hong neisak tu in a siapa sampak ni maw. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Okay, okay, ong kana. Ai ve, lungdam hang ei. Topa tungah a lungdam thei, lungdamna ankuang kam bek tawh hi lo in ah, itna ankuang hong luikhia tate a dingin a thu ngetsak ni. Amen. Topa na tate thupha hong piaksak hen la, na neu cik ah a citak a Topa tungah lungdam a ko thei mite pen Topa na lianpi zong lungdam kosak hi ci i mit tang a i muh ahih manin ah, tuni-in ah, sawsawm i gualzawhna pen eite i gualzawhna mah hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa nong angvanna in a tuat i hih manin ah Topa tungah lungdam ko ni in ah, a tate Topa in thupha piak nading lungsim tawh thu na ngetsak un la, kei na gingkhiat hong ngen ning maw. Itna tawh kidim Pasian Topa, gualzawhna minthanna le Topa Pasian, cihtheihna nopsaknate nang vangin ka ngah uh a, na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, a diakin a tuni-in ah Topa Pasian, Pango le Nulunte in ah Topa sawsawmte in nangma thuphate a simna uh tungtawnin ah Topa na piak thuphate hangin ah Topa Pasian kam bek tawh hi lo in ah neihsa tawh thatang tawh Topa aw gim le tawlnate sih kawmin ah Na tate tungah Topa ankuang luina tawh nangmah tungah lungdam kohna hong lahkhiatte vuah. Nangmah hong thukim inla, nangmah hong lungkimpih inla. Topa hih biak lungdam koh biakpiak nadin hong paipih mi in kei hong pahtawi hi a cih mah bangin na kammal in. Topa na tate hong pahtawina a siangtho a namtui in hong sansak ta in. Topa hih hangin ah Topa na tate innkuan bangkua sungah Topa lungdam kohna a kicin semsem nang hisak inla. Nangma sungah nuamsa semsem in a kha damna uh, a taksa damna uh le Topa mailamah Topa Pasian aw a maban uh a damna hong suaksak ta in. Topa Pasian na hoihna tawh hong phungvuhsak semsem inla, zonna, vaihna, hawhna, ciahna nangman kithuahpih in. Topa Pasian aw, na vantung kongkhak thuphate hongin, na tate innkuan bangkua adingin ah kha thupha, taksa thupha, na buakna, na piakna, na phungvuhna hong hisak ta in. Topa na hehpihna lungdam ung. Nang hehpihna hong tangsak a, nangma tungah Topa lungdam koh theihna hun pha hong pia in. Sepna bawlna Topa na tate mavan daupaina nong piak mah bangin, mailamah hong tung ding hunte ah nangma kithuahpihna le na hoihna tawh Topa Pasian aw, a tangzaw, a kanzaw le a ningcingzaw in na tungah lungdam hong ko thei den, a lungdam kohna a kicinna nong suahsak ding ut in, Jesu Khrist min tawh na khut sungah apin thu ngetsak ung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. Mailam sangah hih bang dana lungdam a ko zo tawntung tu Topa na thupha piak ta hen. Tu-in ah i hun zong nai 3 sat nuam sau hi ciangah, sumpi donna nga liam 320 maw. Khangnote ka to le tua yak ciangah hong apsak tu Upa Dal Chet maw ciangah, a huam thungentu zong Upa Pau Lian, nupi pawl la pawl dong maw. A banban a paisuk panin. Tapidaw i mu nawn ken, mi nga nang sep theih lai sem, khut zep in ding mawk ding maw, Topa in thu hong pia leh, pai in sem ding kipan in, pai in zong a mangte gung khuamialna sung maw nei mi, tua pawi a hong paipih in. Topa min na it ding hiam? Sapna teng a kiang gen in, hong sapna na nial ding maw? Pai in sem ing kipan in, pai in zong a mangte gung khuamialna sung maw nei mi, tua pawi a hong paipih in. Sumpi ta am ni. Halleluiah, thiangtho. Zan ni, tuni kikhel lo Topa, nisim naisim Topa nong cing nong kep man na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa aw, nipi kal khat sung tawntung aw, vakna ciatna sepna vawtnate nong zawhpih khit ciang Topa, tuni na nipi thiangthote ah aw, hih zan nong kaikhawm a Topa, aw Topa, nangman thupha nong piak man na tungah lungdam hong ko ung. Topa aw, tuni na mai nuai kong pai uh ciang Topa, aw, ko pa pumpi bek hi loin Topa, sepna vawtna pan ah Topa, ka ngahnate sum sung panin ah Topa kong khenkhiat uh ahi, sawm a khatte hi zong, awci piaknate hi zong, Topa nangmah a thiangtho a namtui na Topa hong sansak ngiat inla, Topa a pia mimal khat sim Topa nangmah thupha na pia ngiat in. Topa a piakhia mimal khat sim Topa, amate lungsimte na lawng in a Topa, piakkhiatna i manphatna Topa mimal khat sim Topa a tel theihna tun mimal khat i lungsim tek Topa nangmah na lawng ngiat in a, mailam sangah Topa a pia zo semsem le thahat semsem mimal khat sim ka suah theihna tun Topa nangmah thupha hong pia ngiat inla, Topa aw sepna vuatna Topa nangmah cidamna, daupaina le Topa sepzawkna zuanzawknate ka suah theihna tun Topa cidamna le thahatnate mimal khat sim Topa nangmah thupha hong pia ngiat lai ta in Topa. Hih sumpi le sawm a khatte Topa a kizakna a kiziakna Topa nangmah ngam le leitu le nangmah ngam, nangmah minthan siasemna tu ahi theihna tun Topa hih sumpite nangmah thupha na piaksak ngiat in ci-in, suandang muandang nei lo Topa, sihna ngal zo thokik a Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen uh, thiangtho kong biak Topa Pasian aw. I vekin ding pah ni mate, huam thungetna lamah pai nuam hi manin. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih phakten, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik ding veng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sa thei ding hong kici leng, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Thungen ni. Halleluiah. A vanglian a siangtho kong biak uh Pa Pasian, lungdam ung. Topa, nangmah in mawhpipi mah ko na tate ka mawhnate uh tawh hong sangin Topa, ka mawhnate uh hong sawp siangin Topa, nangmah in na ta ding dinmunah kilawm lo hi mah ta leh hong Topa, nangmah in na itna khut tawh hong lenin hong pampaih ngei lo Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Kicinna nei lo Topa, na tate hih bangin nangma mai nuai-ah ka mawhnate uh sungkhia thei ding le ka kisapnate khempeuh Topa nangma kiangah a ngen thei dingin Topa, hih hute nong kop manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, nang tawh ka kizopnate uh Topa nangmah in a siangtho ka tel theih nadingin a lamdangin Topa ka lungsim ka lungtangte uh hong sawp siang ngiat ta in. Topa, nangmah tawh kizopna sungah Topa, nangmah in ko hih na phuhsa pawlpi sungah om mimal kim in Topa, nangma sungah suakta ngiat ung ka cih theih nadingun na kammalte tawh a kizom thei ding Topa, hih na pawl nong piaksa ahi Topa, na kammal Lai Siangthote tawh nang tawh ka kizopna uh telcian takin a sittel thei dingin mimal kim thupha hong pia ta in. ka kamte uh Topa nangmah in zatsiam theihna Topa thupha hong pia ngiat ta in. Topa nangmah in nang tawh ka kizopna uh Topa nangma sungah ka khathatna, ka thalawpna, ka thanemna khempeuh nangma kammalte Topa kote in Lai Siangthote simzon tuate tawh khangto in tuate tawh nangmah in a kilamthang ngiat pawlpi hong hisak ngiat ta in. Lungdam ung, nong piak thuphate hangin lungdam ung Topa. Nangmah in a beisa kong ngetna kong thumnate uh hong dawngin Topa, hi a Topa naupaite, Topa naute cidamtakin nong piakna hangin lungdam hong ko ung. Topa Malaysia a paite hi ta le Topa kong nget kong thumnate uh tawh hong dawngin maitai sisesa in hong tungkiksak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa tua bek tham lo Topa sangkahte, Topa sangkah pilna zonnate a lamdang thupha pia in, nangman mite nuai-ah omsak loin Topa hih na phuhsa pawlpi sungah Topa a khangkhia naupangte nangmah in a pil a siamnate, a sinnate khempeuh Topa nangma gam le nama, na gam le nama dingin a zang zo le Topa nam khempeuh tungah na hoihna thu a genzawhna le Topa mite adingin thupha ahi ngiat ding na tate nuntakna hong zat ngiatsak ta in. Topa sep le bawlna, nasem silbawlte khempeuh Topa lamdang in thupha pia inla, nasepna a gualzawhna, cihtheihna na piakte hangin Topa nangma hoihna tel semsem dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Halleluiah. Topa nangmah in dena khangnote thubulphuh hong kigenkhia mah bangin Topa nangmah hih pawlpi sungah Topa makaite i thugen a zui siam dingin Topa pawlpi mimal kim i lungtangte tu mahmah in hong khelsak ngiat na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa nangmah in siapa i thugente ahi zongin Topa idea piak ahi zongin Topa a tuamtuamte ah nangmah tawh kizop theihna Topa a nungzuite in ka zuih siam theihna in Topa nangmah in ka lungtangte uh hong heisak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, nong piaksa ka siapa tungtawn uh Topa nangmah tawh kinai zawk semsemna ko mimal kim in nei in, nangma sungah kote in foundation hoih Topa neu pen pan a lian pen dong ka neih ngiat nadingin Topa a lamdang in Topa nangman thupha hong pia ta in. Lungdam ung Pa Pasian, nangma piaksa thuphate hangin lungdam hong ko ung. Topa hih pawlpi sa sungah Topa in khualzin ding Topa siapa ahi zongin upapite ahi zongin Topa ka theih pak loh uh Topa khualzin ding gamvaka pai ding maikal a om lo dingte khempeuh Topa lam tawntungah Topa nangma hoihna tawh na tuam inla, lam tawntung amau a khualzin ding mi khempeuh nangman na ompih ngiat ta in. Tua nang vanleng ahi zong mawtawte a kipan Topa lamdangin Topa nangman na kem inla, amaute in cidamtakin hih panin a pusuak khiat mah bangun nangman a cidamtakin hih ciang hong tungin, hia Topa na phuhsa a pawlpi mite khempeuh tawh Topa maitaitakin kimuh kik masiah Topa nangmah in na ta khualzin ding khempeuh lam tawntungah na ompih ngiat ta in. Lungdam ung Pa Pasian, nong piaksa thuphate hangin lungdam ung Topa. Hih sungah Topa huaiham luatna tawh ahi zongin a tuamtuam a kilawm lo ngetkhelh om pawl, ngetkhelh genkhelh om a, ahih leh zong Topa nangman tuate khempeuh nangman a lamdang mawhmaina hong guan ta in. Topa nangman kong nget ding uh a kilawm ngetkhak loh ahi zongin Topa a omkhak leh zong nangman thupha hong pia inla, a diakdiakin Topa hih munah hong kingen zel ahi Topa, nangman Kawlgam pana a sam innkuan, a kisam innkuante ahi zongin a tuamtuam Topa nangmah in a vai khempeuh Topa nangman a lamdang thupha pia, nong ompih dingin le Topa vai khempeuhte pawlpi sungah vai kihawmna ahi zongin Topa ka lunggulhna khempeuh a Topa nangma kiangah kicing ahih manin nangmah in a na khempeuh kicinna Pasian, a nei a bawl Pasian in a lamdang in Topa hih a hong kikhawm mimal kim kisapna khempeuh nangmah in nong pia ngiat a thupha nong piak ding le den ciangin ka zak siapa tungtawn ka zak ding thu le late in Topa kote in nuntakpih ngiatin ka nuntakna sungah la ngiat a Topa, thugen khempeuh ahi kei zong a sung panin mi khat in mal khat ciang beek tawh ahi zongin Topa maikal sungah zatpih theihna Topa lungtangte hong guan inla, Topa a kigenkhia na kammalte Topa kote in limtakin ka san theihna dingin na Kha Siangtho mahmah in hong puahpha ngiat ta in. Lungdam Topa, hih hun sungah hih ciang nong gualzawhpihnate hangin lungdam hong ko ung. Ka maban om laite nangman lamdang in nong kithuahpih a nong gualzawhpih ding uh dingin na khut sungah apin thu hong ngen ung Pa Pasian. kipak ing. Zingkhua man le nai cin, hihna thokik ka hi lo. Nong cing nong kep man bek hi, Topa kei kipak lua ing. Hih mu khempeuh thokik lo, zingkhua vak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huai nong deihsak, nuamtakin hong pai theihna, a ngeina i peuhmah lo nang hang bek hi. Zan khua lai kung tungah, huisi bangin ka zal a, zingciang khua vak hun ciangin, zuangtho ding maw zal suak ding, kei kikep zawh man hi lo, Topa na nong kep man hi. Hih mu khempeuh thokik lo, zingkhua vak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huai nong deihsak, nuamtakin hong pai theihna, a ngeina i peuhmah lo nang hang bek hi. Khuamial zan khua lai kung tungah, huisi bangin ka zal a, zingciang khua vak hun ciangin, zuangtho ding maw zal suak ding, kei kikep zawh man hi lo, Topa nang nong kep man hi. Hih mu khempeuh thokik lo, zingkhua vak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huai nong deihsak, nuamtakin hong pai theihna, a ngeina i peuhmah lo nang hang bek hi. Hih mu khempeuh thokik lo, zingkhua vak man zong hi kei. Topa aw, nangman nong kepna hang bek hi. Nuamtakin huai nong deihsak, nuamtakin hong pai theihna, a ngeina i peuhmah lo nang hang bek hi. A ngeina i peuhmah lo nong kep man hi. Sumpi hong hapsakte hi ta leh, a uam thu hong hapsakte hi ta leh, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah, nupite zong pen thiam peuhmah ta maw. Mailam sang, hih sang a thiam zawkna tu hanciam tek lai ni maw. In ah tu-in ah, eite tha hong vaktu siapa maw. In ah ama uk bangbang leitung thu leh vantung thu ama uk bang ngen hun maw, a tawp dong. Ciang a, an nekna ding pen, pango tin pan ngen le la maw. In ah, khutbekna tawh mawk ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa in hong kem in ah, i nupite lasak mah bangin ah, ama hong kepna bekbek hang tawh zingsang khuangvak hong musak a, amah mah in ah tavuan hong lai Topa minthang ta hen. Ka lai nuam ei. Tu zingsang a Pa Pau Lian tawh kiho in ah, tua leh sia aw, i Pa Gote kiangah an nek kul ding hi, a hang pen biakinn awng lo ahih cianga inntekten zang dingin ci ei cia. A lai, tua hi mawk le bel hun kong man mahmah kul ve maw ka ci in ah, a hang pen hua le pai lai leng khat veivei ciang i lai zong pen kial man ahih cia maw. In kei zong hun man mahmah ding cia kong 20 penpen si dan. Ina, neu khat hong kigak to kha in cin a hiang bangbang ahi zongin ah, hih lo a phamawh pawlkhat ka lungsim sungah om ahih manin hong gen ning in ah, nambat khatna, pawlpi I pawlpi Topan thupha hong pia in ah, dena i thungetna, i lungdam kohna mah bangin ah, ya, Lawmzam, Utuzam, bangbang ahi zonga, bilat sang ci ai ve. Mah i lam ah hi leh a bil kiatte pen, a nei om khin ci nai ven maw. In ko bel zan ni neu khat na na ciamnuih in ah, ka no set uh ciang na na phawk khau tam thei kha dangten. Na no set leu cin nidang sang khauh lo zaw deuh hi ci khat ngaihsun. Ai a khualzinna gim in te ci mai ung maw. Ena, a lungdampi hang Topa na tate thupha hong piaksak hen la, maban hong honsak ngiat ta hen. I innkuanpih ding pen zong ci ni, nawh taka hong pai ngiat nang pen Topan hong vaihawm ngiat hen la, ama khut mang tang ngiat hen ci-in ah hih lai panin a pulak hang. Amen. Tua khit ciangin ah, zing ciah tua kal sung a zin ding khempeuh Topan hong ompih ngiat hen o. Amen. Aiwadi maw a nopna pen mite in hong mu, ahih dan khat pen a cih ding dong vua i vek a pen, teci va pang ding hi ve. Amen. Tua khit ciang hong phawk nung, no zong hong phawk nuteh. A diakdiak ko, kei bang hong phawk mahmah ding nai ve ua. Bang hang hiam cih leh, a la sa siapa inn kituah ding hi na, amah om peuh lo a, na cih hun khawng uh zong om thei maw. In ken zong hong phawk mahmah ding hing. Ina ahi hangin ah, kigelsa ci mai ni maw. Ahih manin ah, hua lai zong Topa gam a ding mah nasepna ahih manin ah, thungetna hong phawk un la, i kei pen zing ciang nitak lamah va paisuk ding. In, a thu a bel, inn piak kik ding lah, November 30 ni nun cih kigen khin ahih cianga, hua lai Sia Piang Pu kiangah tu zingsang hopih in ah, bangbang ahi zong Monday ni ka ciah pah theih nadingin ah, vanleng nong na bawlsak thei tam ci-in ah, a lem leh, Monday ni ciah a lem kei leh pen a kigelsa mah banga 30 ni kong ciah kul ding maw. Ina tua zong thungetna hong na phawk un cih, a masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciang, upate tawh kikupna bel om het het kei in ah, ahi hang ka lungsim ah om mahmah. Tuni pen maithak nei ve. Amen. Maithak nei ve. Tua pen kua hiam cih leh Tawi Kim. Amen. Khutbetna tawh muak ziazia dih ni. Tawi Kim pen Topan thupha hong piaksak in ah, i thungetna Topan hong dawng in. Cidam. Amen. Tua khit cianga a pa kianga zan ni ka dot pian uh leh kap khol lo dan ahi ve. Cing pianpian dan ahi cianga Topan a tate thupha hong piaksak in a veka test khempeuh hong sak, tua hang ngiat in ah lungdam kohpih nuam hang. Pasian thu deihtak kong gen vanvan sangin ah, ci mai ni in ah, Pasian thu ka nawlkhin nai peuhmah kei in ah, eite pen a gen bek hi lo ding, itna tawh zong a lakkhia dingte ahih manin ah, innkuan a maithak ahi biakinn tuni hong tungcil Tawi Kim pen i a mai a nu le pa in hong paipih in ah Topa kiangah apna khat nei phot ni mate. No a dang tengin ah, na khut uh dinsa in ah, na khut uh hong hi lamah hong zak phei un la, Tawi Kim Topa mainuai ap ni. Bang hang hiam cih leh a tanu pen mihing khat mah ahih manin haksatna tuak ding a, nopna zong tuak ding a, tua hun ciang Topa in a kha tha tawh thupha hong piaksak nadingin ah thu ngetsak ni. Nidang ciang zong, tangvalte in hong lap nu cin ah, mai kum lam pan pen tua, naupang dedication certificate bang maw nei zo in ah, tua danin pia zo leng zong lunggulh uh a, hih pen, hong maisak un la cinin hong theisiam vo, maisak zong hi kei in ah, na hoih sep ahih manin mate. Kumpih man het kei in ah, ka lungsim ah om lo mahmah ahih manin ah, Upa teng pai phei unla, Tawikim thupha pia ni. Amah a susia thei khanin nasepna panin dal ni. Natna satna panin a dal ngiat in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Luka a lian 2, a neu 52na bang na ci hiam cih leh, Jesu a pumpi le a pilna khang a, ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi. Halleluiah. I Topa Jesu a pumpi le a pilna khangin ama sepna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi ci. Tuni-in ah Ning Tawikim, mate, Ning Sian Tawikim hi zaw hi, Ning Sian Tawikim ahi i tanu pen a pumpi le a pilna hong khangin ah i Topa Jesu bangin mite zong lungkimsak a, Pasian zong a lungkimsak ngiat tanu ahih nading thu ngetsak ding hi hang. Amen. Topa tungah apna nei ni. Topa Pasian, lungdam lua ung ei. Topa, nangman pawlpi khan nang ahi zongin ah, na pawlpi nong phungvuh nangin ah Topa kong ngetnget kong thumthumnate hong dawngin, Topa, a nu in ah Tawikim a pai laitakin ah, Topa Pasian, aw, lunggimna ahi zongin, Topa, siavuante report piakna panin ah Topa haksatna ahi zongin ah om in ah ahi zongin, Topa, tuni-in na tanu nangmah in ah mi bangin hong piangsak bek tham lo in ah, Topa Pasian aw, biakbuk sung hong tun manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, lungdam lua ung ei. Topa, hih ahi tua in na tanu hangin a nuam ung. Topa Pasian aw, nangmah in a pumpi, a taksa, a lungsim, a kha nangman hong kepsak ta in. Topa, tuni-in ah na nute in ah biakbuk siangtho sungah hong pai mah bang, paipih mah bangin ah, Topa, tuni-in ah na pulpit siangtho panin ah na tanu nangma min tawh kong lamto ngiat hi. Topa Pasian aw, haksatna panin kilamto in. Topa Pasian aw, lunggimna panin kilamto henla, nangma ompihna le nangma khualna tawh na tanu in ah Topa, cih theih nopsakna ngah in. Hih Tawikim hangin ah Topa, nangmah piangsak Pa Pasian lungkim ngiat a, mite lungkimsak semsem tanu hi ta hen. Topa Pasian aw, nu le pa adingin ah Topa, aw, angtanna le meltheih tanaute adingin angtanna ahi zongin ah, a diakdiakin ah Topa, a nu le pa in ah ama adingin ah lunggulhna tak tawh a pulak mah bang un ah, President ciang dongah Topa na tanu nangman ah hong tawisangsak inla, pil ngiat, cim ngiat, tei ngiat dingin Jesu min tawh na khut sungah kong ap uh hi. Topa, na tanu nangman kompih in, kholpih gilo tawh kipelhsak inla, Topa Pasian, nangma geelna khat zong pelem loin Tawikim tungah hong tangtungsak ta in. Lungdam ung Topa, pawlpi nangman nong phungvuh a, nong behlapna, ka thungetna uh nong dawnna khat hi ci-in nuam in ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih lungdam kohna Topa, nangman a siangtho a namtui in hong sang inla, Topa Pasian aw, hih Ning Sian Tawikim in ah ZCC Dimoy pawlpi sung bekah member in ah a min kikhum hi loin, nangma i tuuno laibu sung nuntakna bu sungah a min kikhum ngiat hi ta hen. Jesu, nangma Gumpa le Topa hong sang a, Kha Siangtho ciaptehna ngah in, na hoihna tawh Topa mailamah mi tampi takte adingin thupha ahi ding ut in, Jesu Khrist min tawh thupha pia in na khut sungah hong ap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Khut beng zenzen ni. Ai ven, lungdam ei, lungdam ei. Congratulations. Ina nuam ung ei. Tua khit ciangin ah, khangnote in ah zan ni, amau tha ngah, kei zong ken tha ngah hi photphot ka hih ciangin hampha kisa ing maw. Ina mi telcial theih ding tampi tak om mah leh kei nong gen man un ah nuam mahmah ing. Ina tua bek tham lo ina Starbucks man ding zong hong pia lailai mawk uh cin ah. Tuni a kipan koi ka Starbucks man ding cia sianu kiang tho det kei ding dan hi ta. Ap khin ka hih ciangin ah Topan khangnote thupha hong piaksak semsem hen la, a kituhkhia ama kammal, ama khaicite Topan hong posak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah, zan ni in ah sun a nong huansak ci ni ei. Ina sianu zong dam pha lo pipi a huan hi ina khutbetna tawh pahtawi khawm photphot hi ni ei. Tua khit ciang, ka huan uh leh a bang hang hiam, ka miphu pen phoksa puak ziau in ah kizang thei nawn lo e. Lak lawh lo peuhmah ahih ciang a, ko zong ka cih nading thei lo in ah, bang ci dih a ci kikum in. Biakinn tawh hiah Pa Mungte, Nu Lun, Khua Lunte i inn kinai pen ahih ciangin ah, sam limlim ni, amau kia senpi diam cin phone tawh ka sap uh leh, lem mai hong paisuk vo ci lian ahih ciang, oi, Boss Gu hong paisak uh ci leuleu in, Boss Gu in meh teng tuah suk in ah. Inn nih a kihuan ahih ciang, a limna zan nih a an pen a lim lo ding mah, bang hang hiam cih leh mun nih a kihuan hi lian ahih ciang a, hong huh patuang leh Nu Lun zong khut beng nang piaksak leuleu vo, lungdam luang ei. In ah, Topa hoih. Tua kawmkal mah in ah i nupite in zong amau i thunget pen na na zom suak thei un ah, zan ni pen a ciangciang pan i pawlpi pen mi val om lo ding i cih dan tak mah, i hihna na a ciangciang a pen kipau hon tek ahih manin ah, tua zong Topa hong ompihna hi ci hangin ah, thu a na ngen, Nu Niangte ahi zongin ah, zan ni a na pai thei khempeuh khatvei khut bengna pia leuleu ni ei, Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. In tua teng tawh khawl leng. Ka om nuam kei lante, kei tuni pen thulu nih a gawm sawm hi zawnzawn lai. Zan nung nipi a pen bang a tai thulu? Tua nuai a i thulu na pen bang a leh, Pasian in hong mu hi. Ai na, Pasian in hong mu hi, hong mu Pasian hi. In ah tuni pen bang a, a tom thei pen in ah hong zial ning maw. Hoihtakin na na ngaihsak uh la. A kitel phat mel kei leh dente kidong kik cih khat ahi zong maw, an nek kawm in ah. In hong mu bek Pasian hi lo in ah, hong lunghimawh. Hong lunghimawh bek tham lo in ah, bangci hiam cih leh hong honkhia Pasian ahihna a kikum khawm nuam hi ve. Amen. Paikhiatna a lian, dena pen hong hih un la, Paikhiatna a lian 2 a neu 11 panin ah hih i pai ma in ah i et ciangin ah bang teng kimu hiam cih leh Moses thu, tuni pen Moses le Pasian, Israel-te bangci dan hiam cih pen kikup khop ding hong tel ing in ah. Hih a i thulu hong ngawi khem vo leh. Paikhiatna lian 3 a neu 7. Khat, nih, thum. Tua ciangin Topa in Egypt a om ka mihingte gimna mu khinin a uk nasem ukte hangin amau kikona ka za khin hi. Amau thuaknate ka lunghimawh a. Ok, ka lunghimawh a cih ciang cin in ah, ka deih pen bang hiam cih leh, amau zan nia, nungkal ahih pen Topa a mu Pasian. Ai na, hong mu khin. Tua khit ciangah Topa in pen a bangci hiam cih leh, a ukte bawlna, ahih kei leh amau a kibawlsiatna lam khat pan ci leng, sila hi mawk uh ahih manin ut bangbangah a kibawlna hanga a gim, a tawlna uh, a dah a kahna uh, na a sakna uh, a kikona uh ka za hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciangin a bangci lai hiam cih leh, amau thuaknate ka lunghimawh ci ahi ve. Hong lunghimawh Pasian nei hi hang ei. Amen. Hong za Pasian nei i hih manin ah tuni in ah Topa tungah bang ngetlah ding om peuhmah hiam? Amen. Hong mu bek hi lo hi ei. Hong mu, tu laitak ei hih leitungah Facebook bang thang lua ci nei, live bang thang peuhmah i cianga khatvei ka et khat bang no na na mu khau tam. A lawm hi lai-a buai pha lo a kisa bang hiam khat bang hotkhiat suk pah ding pen na khawl photo ci live kha selfie a kisai na mu khau na hata zuzen khat hi napi in a banga a taktak hun hi pian e. Mihingten hong mu le bel hong honkhia, hong lunghimawh zong thu khat hi na, hong kihon pakpak nuam khol lo e. Ai na, en kik le tua hih i leitung nuntakna ngiat a en kik le. Ahi zongin ah tunin hong mu Pasian in ah hong lunghimawh. Tua khit ciang i kikona a za Topa hi. Hih lai mun santaka a kikona uh a cihna translation dang khat a bang na ci hiam cih leh a thumna uh ci. Thum. Thum. I vekin thei ni mate thum. Bang ai ta? Na lo ei ci. A dang e le. Thum. Ha? Kiko. Ha? Tawng pan. Tua thum i pa pen bangci thum? Ok. Hih lungdam in na vekin ah, a khial om kei hangin ah. Hih lai-a thum a cih pen guai na za ngei uh tam? I pute khawng, i nute khawng, ei mahmah zong, ahih kei leh i pasal i zite a ci uh a nat ciang, na a sak mahmah uh ciang bang ci ta? Thum, bang ci thum? Na ei ci maw? Tau ci. Thum in tau ci ni le. Khat vei ci khawm ni, khat, nih, thum. Khat, nih, thum. Na sa lua in ah, a kam un zong cin zo nawn lo a, ci-a a thum uh pen a bawl Pasian in tel cih takin tel mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Late 139 tang 4-na bang na ci hiam cih leh, Topa aw, kam khat beek ka paukhiat ma nangawnin nangmah in ka gen ding teng nong thei khin hi ci ve aw. Halleluiah. Hong lunghimawh Pasian in maw, Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi in na thei khin hi ci ei. Halleluiah. Tuni-in ah na nuntakna sungah bang lungkhamna nei na hiam? I Topa hong mu bek hi lo-in ah, hong lunghimawh Pasian hi a, na thumna, na kikona nangawn hong za Pasian ahi. Amen. Tu laitak i gam bang en to leng, inflation lakah nidang ei lamah bel tu dong ciang la, bang a, hata kisa khat bai ta. A sem sawlu a nek huai a ci khat om sei ven maw? Ai na. A nek huai a. A sem sawlu. Hih lai zong tua pen hong tung lo ding kici thei lo mawk hi guai. Leitung ahih manin siatlam manawhnawh ta ahih manin ah, na tate adingin ah, na haksatna tawh hi zong, lunggimna tawh hi zong, na thum hiam? I pawlpi maban ding e le i ngaihsut ciangin ah i thum kha hiam? Ahih kei leh na ta hi tuan kei, nangmah mah i dam lohna, na damna hangin ah na thum hiam? Tuni-in ah kam khat beek nangawn na pau ma-in i Pa'n hong nak tel lua a. Halleluiah. I cih bekbek mah zong Topa'n hong tel a, hong honkhia, hong lunghimawh Pasian nei ahih manin tua Topa khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 I Pasian hoih hi. I Pasian in hong mu bek tawh hong koih lo-in ah, hong lunghimawh a, a tawntungin ah hong honkhia Pasian ahi hi. Amen. Na tate adingin na lungkham hiam? Topa'n hong mu hi, hong lunghimawh hi, hong za lua hi. Paikhiatna a lian 2, 11 pan en ziau ni-in ah, Moses thu tawh hong kipanin cin, Moses pen Israel mite kum 400 val hih Egypt ah a saltan laitak un ah, saltan laitakin ah hong kinengniam lua ahih manin, mi hong pung lua ci ni, Topa kammal hong tangtung ta ding ahih man, mi hong pung lua mahmah in ah, Pharaoh kumpipa'n naudomte kiangah naupang a suak cil pasal ahih nak leh meklum pahpah un ci-a, meklum pahpah un ci-a thu pia in ah. Ahi hang Moses pen naudomte in ah bangci hong meklum ngam lo-in ah, amau naudomte pen Israel-te ahih manin bangci hiam cih leh hong kisel hi a tom in ah. Pharaoh in a dot ciangin ah Israel numeite pen Egypt-te tawh kibang lo-in ah, a thau hat ahih ciang ka tun ma vua na na suak pahpah hi ci. Tua pan a bangci hiam cih leh, hong basket ci ni-in ah lawh sungah hong kisel in ah, a sanggamnu Miriam in ah Moses hong en ahi ve. Nile gun ah Pharaoh tanu kisil dingah hong pai ciangah naupang kap za in ah, hong la in ah, Miriam hong tai in ah, a tom in ah gen in ah, Miriam in, "Nau cing ding na kisam hiam?" a cih ciangin ah, "Kisam mah ing," ci-in ah Moses nu in ah Moses hong cing. Ahi na, a ta mah cing ahih manin ah Moses nu in ah Egypt kumpi inn sungah a om phial zongin ah Moses pen Israel-te a nungta Pasian thu na gen ahi ve. Amen. Amen. Ei omna Egypt hi lel lai ciang Egypt bangin gamta ni ci lo. Halleluiah. Pasian zahtak ding le minam it ding pen Moses tungah a nunna na nak gen pha mahmah hi. Ute naute, ei zong, this is America hong kici vavat thei khai. Hi lo hi ei. Lai Siangtho pen a tawntungah a man pen hi cih kong gensa mah bangin ah Lai Siangtho tungtawna i tate, i tute, ei le ei i kihilh ding pen thupi ahi ve. Amen. Tu laitaka man na sak mahmah zong maw, hun khat ciang man sa lo thei hi ci. Ahi hang Lai Siangtho pen a tawntungah ultimate truth hi lian leuleu. A man pen. Hih Lai Siangtho Job in ah, aw, hih leitung bangmah lo tua a kaisak ci-in ah leitung bem hi ci-a a gelh pen BC 1600 a a na genkhiat hi-in ah, scientist ten ah leitung a bem hi ci-a hong muh pen AD 1600 kim hi-in ah, kum 3200 kihal lai ve, mihing khuak le Lai Siangtho. Telsiam na, AD pen, BC pen amah a kisim suksuk ahih cianga AD 1600, 1600, 3200. 3200. Tua ahih cianga tu dong ciang mah a man Lai Siangtho a neite hi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah ei zong innkuan sungah Pasian kammal tawh, Pasian i deih lohte mah deih lo a, Pasian i deihte mah deih ci-a i tate i hilh ding pen ei tavuan na hi mawk hi ei. Tua banga Moses sungah khaici kituhtuh ahih cianga bang hong ci hiam cih leh Moses pen Pasian it, Pharaoh inn sungah mang Pasian it le minam it hang khang. Tom gen suk leng Moses pen a khan khit cianga ama mipihte kiang a pai, pai in ah amau nasep haksatna mu in ah, Egypt mi khat in ah, Israel mi khat pen a vuakgawmna va mu se ve, Hebrew mi khat a satna, lawmpa lungtangna sa luai cia bang ci. Pai tua Egypt mipa pen lawm in suk khat suah. Hat cu hat kha ding ahi ve. Moses. Aina, pil bek hi lo, hat lai. Amen. Amen. Minam it, Pasian it. Tua bangin ah, hong hih cianga lawmpa pen hong si mawk ahih cianga a tomin gen leng, sehnel sungah hong phum ziau in a lawmpa cia. Ahi hangah Hebrew mi khat in tua na mu tihteh, a zing ciangah va pai leuleu in ah, ahih leh Hebrews le Hebrew kitawng dihdih e. Lawmpan a lasa lawmlawm, hiam minam dangte lakah ei kitawng buang lawmlawm. Na sa luai cianga bang hong ci? A khen le, ei, kitawng dih khang ei, eite kitawng dih khang a cih vial le, ei, a minam a deihsak mahmah ten, nang ko tungah thukhen dingin a kua hong koih ahi hiam? Zania Egypt mipa na thah dan that nuam hi teh, ci mawk ahih ciang lawmpa bang ci? Lau taka hong taikhia. Khat veivei i deihsak luat mana mite kiang khawng i thugen pen kisang khial thei mawk hi guai. Ahi zongin ah, a masa penpen in sih nading mun lian ciang, ahih kei hell sung tung ding ciang, ahih kei leh Jesu Gumpa le Topa a sanna pan paikhia ding ciang ahih kei leh va tot vanvan, ahih kei leh va hilh vanvan luat zong pen khapil ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Kei zong bang hang hiam cih leh kisang khial thei e. James a lian 5:19na lamah en leng, tua bangah a gamta khial, ahih kei a lampialte pen thu ngetsak. Tua khit ciang bang ci hiam cih leh a lam manah a paipih cih ciang bekah Topan eite hong koih ahih manin ah, na khempeuh saila lo lo ding ci ni hei maw, a tomin ah. Amen. Tua pana Egypt pana Moses hong tai cianga koi ah hong pai mawk hiam cih leh Midian ah hong pai ahi ve. Ahi na leh Midian gam hong tung. A tomin gen lehang Jethro i tanute tawh hong kimu in ah, Jethro pen ama sa in ah Reuel maw, Reuel cih tawh hong kimu in ah, tua panin ah Zipporah tawh hong kiteng ci ni. Kum 40 Egypt kumpi inn sungah a ompa, kum 40 tuucinga hong om. A kum 40 hong cin ciangin ah amah pen khatvei Horeb mualah hong pai leh a tute tawh sawlpang hong kuang in ah, lamdang sa hi cia, hih sawlpang lak meikuang om e, a sawlpang lak kang kei ci a nehneh leh Topa Pasian in bang ci ei ta? Moses, Moses, na dinna mun siangtho ahih man na khedap suah in ci ei ve. Amen. Tua panin ah amah hong pai in ah bang hong ci hiam cih leh, Topan dena i Lai Siangtho simna hi. Paikhiatna a lian 3 a neu 7na pan, ka mite a thuakna uh ka mu, a kikona uh ka za hi, ka lunghimawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen koici lak ding i hiam cih leh tuni-in ah na nuntakna sungah bangin hong nengniam hiam? Kibang lo ding hi a, i nuntakna sungah hong nengniam. Pawlkhatte sum le pai haksatna zong hi thei hi. Pawlkhatte innkuan sung kizopna haksatna zong hi thei hi, i Egypt kibang lo ding. Pawlkhatte, i nuih nadingin ci vet ni na. Zi ngah zawh mahmah lohna zong hi thei. Kibang lo ding. Ai na, ai kei leh lah, a khual zo nai lo zong hi thei maw. Tua dingah hun pia zo nai lo zong hi thei. I Egypt kibang lo ding. Ahi zongin ah tua panin ah Topa'n ei teng suaktasak nuam hi. Amen. Zi ngah zawh lohna i cih ciang nungakte nak nuih lua. Pasal ngah zawh lohna zong ci vet ding ni ci se. Bang hang hiam cih leh kibang lo ding hi. Ahi zongin ah tuni-in Topa'n hong mu hi ei. Hong mu Pasian in ah bangci, i kikona hong za. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciangin ah hong lunghimawh. Na lunghimawh i cih nak leh bang tawh kizom hiam cih leh gamtatna tawh kizom ahi ve. Tua pan tua ci ve ciang awlmawh khang i cih nak leh bel bangci, awlmawh vet lo i siau. Huh ding peuhmah bel om ngiat lo. Ai na, ahi zongin ah tuni-in eite kikona, tua bangin ah haksatna thuakin ah mawhna sungah ahi zong, siang gen mahmah leh guih theih kham theih tawh ahi zong, za tawh, kun za tawh, kun pawng tawh, zu tawh ahi phial zongin ah tua Egypt in hong nensuk laitakin ah Topa'n hong honkhia, hong lakhia nuam ahih manin ama lunghimawhna tuni-in hong telsak ahi. Guai, ei Khristiante, tuni zong lai Bible study a neu khat na gen ning in ah, Qatar tuni mahmah phunpuai a kibawl ka bah phala a, Qatar kumpi in ah zanhal ni a tadin thoh pian in ah bangci zen hiam cih leh, bawlung puai, bawlung suihna sungah, bawlung kun sungah bia, wine, zu kuaman dawn thei lo ding hi lian. A kimah kuaman zuak thei lo ding. Koi Qatar pen bang gam? Muslim. Lamdang maw taw. En neu khat i cih leh, i te aw, i cih, i banga, i gim neih pianten, ama upna tawh, leitung bup in ah, cecia ko ta leh, kawk ta leh, a upna uh tawh dingtang siset in, tua nangawn zuak khuan, zat khuan pia lo. Guai, ei bel. Malaysia ka om lai-a, Malaysia ten ah, a tadin sa vua a suahsak khat uh, kuan na thei kha uh tam maw? Khristian te Jesus ci-in ah, motorcycle Harley khat ah tuangsak in ah, za epsak in, zu thawl khat tawh taisak, tua lim khat hi e. Bang hang hiam cih leh amau pen, a muh uh pen, zu hai pian, ahih kei leh, a za hai, ahi zong a bang teng pen mu mawk ahih ciang a. Topa'n ama adingin a siangtho dingin hong deihte hi hang. I Egypt ahi ci le sa, thongtanna, saltanna pan hong lakkhiat nopte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Haksa kha mah inteh, ahi zongin ah, la sung khat ah bang ci, mawhna zawlzui kei in, na zuih leh khial ding. Khat vei zo phot lecin a ban zawh nop ding. Halleluiah. Halleluiah. Khat vei zo phot leh a ban zawh nop ding ahih man tuni-in kisin ni, kei a kipan kisin khawm ni ciang zawn kai ta ve. Amen. Bang hang hiam cih leh tua teng kong gen ciangin ah, oh, Topa Jesu a bangci dan hiam ci kha ding hi hang. Hih teng i zawhzawh nang man Topa Jesu pen hong pai ahi. Amen. Amen. Koi ah kimu hiam cih leh Luka a lian 19 a neu 10na. Mite in ah pampaih kei, mite in ah, a nehpih kei uh Zekhe inn sungah Topa Jesu hong lut ciang, Zekhe hong kikhel in ah bang hong ci? Ei, ken pen tua kipan mite in ah a man lopi a ka laksak le a zah li tawh ka loh ding hi, ahi na. Ci lian, hong kikhel ahi ve. Khazih sungah i om le maw, i Egypt pana i paikhiat a, Jesu Khazih Gumpa le Topa i sang takpi le a lui nate pen a kikhel ahi ve guai. Amen. Amen. Tua kikhelna khut bengin kipsak ziahziah ding hiam? Zekhe a kithei hi. Ahi zong kikhel a, tua a kikhel khit ciang Topa Jesu in ah, tua ciangin Topa, keiman hong sim mai ning in ah, mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le gum dingin hong pai hi, ahi ve. Topa in ah Moses Egypt gamah Israel mite a gum dingin a sawl mah bangin ah, Topa Jesu pen nang le kei zong dingin ah Pa Pasian in hong sawl ahi. Halleluiah. Halleluiah. Hong mu in hong lunghimawh. I kikona amah maw khat veivei ciang en i tel lo hang, i kha in ah Topa lunggulh mahmah hi. Sia Sian la phuahna khat ah bang ci hiam cih leh, ka khan hong lunggulh hi Topa. I kha in, amah pen en i phawk khol lo hanga, i sunga kha in ah pen a neipa lunggulh den ahi ve. Thum den ahi ve. Tau den ahi ve. Thum den, tau den. Ei a bel kihik milmel ta ih cianga kitel khol lo. Ahi na, ci le sa hal lua ih cianga tua in tel khol lo. Ahi zonga i kha in ah, Topa aw, Pa aw, Abba Pa aw, Abba Pa aw ci-a kikoko mawk hi guai. Galati a lian 4 a neu 6, 7nate ah, Abba Pa, Abba Pa ci-a Kha Siangtho pen i sung pana kikoko hi ei. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong pai in ah, Topa Jesu pen eite a dinga Moses Topa na sawl khit ciangin ah a tomin gen leng Egypt pan Israel-te a lakkhiat mah bangin, a paikhiatpih mah bangin, Topa Jesu pen nang le kei ci le sa deihna pan, a Satan i hencipna pan, ahih kei leh i nat i satna pan hong honkhia dingin i Topa Jesu hong pai ahi hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei zong i kilunghimawh zawh lohpi khat veivei ciang. Ahi na, ahi hang hong lunghimawh Topa Pasian in tuni in ah i innkuan sungah mun hong la ngiat ta hen. I nuntakna sungah mun hong la ta hen. Thupha ngah a kisa vet lo Hannah nuntakna neu khat en lai ni in ah, den ciang an ne ngawn ding ih ciang maw taw. Maikal zong hong banga kei ding hi lo. Ahi hang lawphuai mahmah, Sia Nun hong gen ziahziah ding Topa hoih in ah. Amen. Amen. I lungdam hia? Topa na tanu hong zatsak ngiat ding hi. In, Hannah nuntakna Samuel masa a lian 2na sungah en le hang, bang kimu hiam cih leh, a lian 1na pan 6nate ah, Hannah ten hih Elkanah i zi hi in ah, amau Peninnah tawh a zipi, amah pen a zi neu, tang nei lo citciat ahih cianga, amau pen Siampi Eli kiangah biakpiakna a kumsial a a paito uh cianga bang hong ci ei ta? Satan, Hannah in tan khat tang ngah. Elkanah in pen a tata, zenzen aw, Peninnah in a tata ding tawh ngah den ahih ciang lawmnu in tei, tei, tei ci ko bawl den. Ko bawl den. Samuel masa a lian 1 a neu 6 le 7na a ki en hi thei dia guai. Samuel masa a lian 6 le 7na. Topa in amah ta neisak lo ahih manin amah a el, a zipi, a lawmnu in amah nakpi tak phin zel, hehsak zel hi ci mawk ahi ve. Ahi na, i a ne ciat khawng khat peuh tawh mite in hong lunghimawhsak kha hiam? Eite gel zong ahi khol lo, eite tuahnop zong ahi khol lo, i leitung ahih manin ah eite el mahmah lo tawh i tuahkhak thu khawng peuh tawh mite hong elin, ahih kei leh hong phinin i omkhak leh zong gen kik se kei ni. Hannah bangin Topa kiang pai ni. Amen. Tua ciang bang ci, tua ahih ciangin a kumkumin tua bangin hih uh hi. Topa in amah a paito simin a lawmnu in amah phin zel hi. Tua ahih ciangin Hannah kapin an ne lo hi. Na lungsim hong kinasak hiam? Na nuntakna sungah i Topa in hong mu, i Topa in hong za, i Topa in hong lunghimawh hi. Amen. A neu 12 pan 13na en vet dih ni, 12 pan 13na. Bang ci ta? Topa mai-ah thu ngenin a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi, hi photphot. Tua khit ciang Hannah a lungsimah pau hi, a mukte bek lingin a awging kiza lo hi. Tua ahih ciangin Eli in tua numei zukhamin ngaihsun hi. Oi. Ei bel i lungkhamna khat om le bang ci? Set leh thau mahmah bang thei, kei mahmah zong e. Ahi na. Ahi hang Hannah i thusim pen bang ci? Amah Topa mai-ah pai in ah phun, pau kiza lo. A lungsim gim luai cianga a muk a ling meuhmeuh, a ling meuhmeuh pen bang ci hiam cih leh Topa na na za. Halleluiah. Halleluiah. Mite in enkhial mah e. Siampi Eli nangawn in, "Hei, hei, nang bang hanga zukham na hiam?" ci phei maw kai ve. Na nuntakna sungah na hih bang tawh Topa mai-ah awt za zong a kul hi kei ve aw. Topa hong en o. Topa hong en o. Na thumna in Topa lungtang nak lawn pha mahmah lel hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian kam khat beek i pau ma nangawn hong tel Topa ahih man hi. Amen. Tua hong lunghimawh Pasian in tuni-in ah nang le kei i thuat pauh ding, ahih kei leh haksatna pan i paikhiat nadingin ah Jesu hong pia khin ta hi. Halleluiah. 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 Leitungah haksatna pana i gualzawhna hangin ah Topa tung lungdam i koh ding hi a. I haksatna, i cihtheihna a vekin ah Topa in ah hong tel lua hi cih i theihna in ah i lungdam kohna hong kicingsak ding hi. Amen. I thubulphuh ahi lungdam tawntung un. Lungdamna kicing pen, oh, Topa kam khat beek ka pau ma in hong tel lua ci. Zan ni a tua in tua hong cih pen na mai Topa a hong tel ci hi lel ahi ve. Ahi na, tua in ah na lungdamna hong kicingsak ding. Gentehna bang, dena zing ah zo nai mahmah lo kong cih khawng na na sak pen uh le, sia pan tua cih bel Topa hong tel ci. Na thum vo. Amen. Hotkhiatna hong pai dih ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah ta hih Hannah i kha thu ah hong pai hiam cih leh, Hannah in ah tua banga Pasian kiangah pau zong pau zo lo a, a thungetna, a lungsim a sungkhiatna pen Topa na na za in Samuel pia hi ve. Ahi na, tom in ah. Tua pen Hannah in ah Pasian kiang pan hong pai a thupha hi ci-in ah Samuel pen Pasian adingin na na pia kik mawk hi. Amen. Pasian adingin a na piak kik ciangin ah hih kha thusim bang hong om hiam cih leh, kha thusim bang hong om hiam cih leh, Samuel a piak pen khat bek hi a, ahi zongin ah Topan tua thupha na pia kik ahih manin tanu nih le tapa thum piak beh mawk ahi ve. Nidanga ta nei lo nu, ta nei lo nu, ta nei lo nu ci-a ama i a ne chet tawh a kikoko, a kisimmawh nu pen tun pen ta nga, Samuel tawh hi leh guk. Halleluiah. Halleluiah. Na hihna bangbang Topan hong hehpih a, hong piakkhiatna pen Pasian tungah ap kikin Topan a zah nga thupha hong pia ding hi. Amen. Na lungkhamna kuampi lametna kongpi hong suaksak hi Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah pango le nulunten zong a hihna bangbang uh tawh a neih val a lam val hi tuan lo-in ah Topa a piakkikna hangin ah Topan a zah nga thupha pia ta hen. A inn sungah Topan ama i khut ma mawsak ngiat ta hen. Hih pen ei mawk pau, ei mawk pau le i phuahtawm hi peuhmah lo-in ah Pasian kammal sungah om ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, Topan hong pia hi ci i theih leh i lungdamna a kibehlaplap ding hi uh leh i piakkhiatna zong behlap ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang ka gen ciang siapa piakkhiatna cih, ci-in ah siapa pia ding khawng peuh na na tuat kei un la, Topan no na lungsim sung uah hong koih lel ding ahi ve. Amen. Mission sem ding maw, ahih kei leh koi ah kua? Ka lungdamna kicin nadingin ah. Amen. Amen. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Hong lunghimawh Pasian in ah cikmah in ah hong guaksuaksak ngei lo ding hi. A tawpna penpen ah i lungdamna kicin nadingin ah Luka a lian 10 a neu 20na en lai ni in ah. Lawmte na khak tai le. Okay. Hun pianpian, hun pianpian ci leng la kei zong la kipan. Okay, note bangmah in hong bawlsia kei ding hi, ahi hangin dawite na zawh uh hangin lungdam kei un. Vantung khua sungah na min uh a kigelh manin na lungdam ta un ci. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding hiam? A tawpna a kilakhia zo lo lungdamna pen bang hiam cihleh vantungah na min a kigelhna na lungdamna. Amen. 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 Pasian in hong piak thuphate lungdamna, Pasian in hong piak thupha mah i piak kik ciang a zah nga hong piakna hang lungdamna, tuate zong hi mah e. Ahi zongin ah a kip tawntung lungdamna ahih leh i min tuuno laibu sungah a kigelhna in lungdamte hi ni. Amen. Amen. Tua hileh i lungdamna kiam ngei lo ahi. Kiam ngei lo. Kiam ngei lo ka cih ciang pheksa khat veivei i lungnop loh hun om mah e. Khat i hong pauna ahi zong, ahih kei leh i lamet a bat loh ciang ahi zongin ah tua panin tuate in ah hong nawngkaisak zo lo a ci nuam zaw ka hi. Tuate in ah hong nawngkaisak zo lo hi. Tua ahih manin ah tu kha lungdam kha sungah i lungdamna a kicin theih nadingin Jesu Gumpa le Topa i sanga, denin a lian mahmah Pasian mah eite adingin mihing bangin hong suak in ah hong pai a, eite mawhna hangin ah, hih zong hong gen nuam ing ei, neu khat lai sawnsawn. Na luahsuk mawhna, na luahsuk mawhna, Adam in ah, Adam le Eva hanga mawhna pen si kip lo peuhmah mai thei lo ahi. Amen. Hebru lian 9:22na bang ci? Si kibaw loin mawhmaina om kei hi. Si kibaw loin. Tua ahih manin ah tua na luahsuk mawhna pen si kibaw ding. Si kibaw ding pen kuan bua? Jesu in baw khin ta. Aina, tua pen a maina. Tua hi ciang Roma lian 6 a neu 23na, mi khat hangin ah leitungah sihna hong tung a, mi khat ahi Khrist hangin ah nuntak tawntungna kingah hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah na kituiphumna hang hi masa loin ah, na upna hang zong hi masa loin ah, Jesu in ah a sisan hong buakna hang a mawhna maite hi hang. Pasian lam pan tua pen. Ahi hang en pen hehpihna hong piakna hang a gupna pen i upna tawh i lak ding ahi. Amen. Tua khit ciang nekkhawmte, tua ciang kituiphumnate, tua ciang Sabbath-te, tua khit ciang a mawhsutnate hong pai pan ahi ve. A ban a Pasian pen God of order a cih mah bang order taka ahi Pasian ahi ve. Amen. Si kibaw lo peuhmah na mawhna mai thei ngeingei lo. Ahi hangin ah i hamphatna kuan baw khin ahi ta? Topa Jesu in ama sisan hong buakna in eite mawhmaina hong pia in. Halleluiah. I kha in ah tuiduh dangtak a vul laitak mah in ah eite pen hong honkhia hi Pasian. Moses tungah Israel-te lunghimawh in, Israel-te thumna za a, Israel-te thuakna a mu Pasian in va pai inla va honkhia na cih mah bangin eite i thuakna, eite thumna hong mu, hong za, hong lunghimawh Pasian in Tapa Jesu hong sawlna hangin ah eite pen a suakta hi hang cih hih tengah kigen hi ni. Khut bengin a kipsak ziahziah ni. I vekpi in a ding to ni guai. Tua i min kigelhna, tua i up manin ah, Tapa Jesu i up manin ah eite tuuno laibu sungah i min kigelhna khatvei lungngai kawmin ah, tua sisan a cihsa in ah, tua khit ciangin ah Topa tawh lungdam ko khawm ni maw? Tua sisan hi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi, tua sisan. Tua sisan hi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Topa lungdam ung. nangma sisan hang ka mawhna a mai manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Leitungah nong piaksa thuphate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Damna, nong hotkhiatna, si le sa in hong hencipna, ka Egypt hun ah hong nuainetna panin ah hong honkhia Topa Jesu aw, na tungah lungdam kong ko uh hi. Na dang khempeuh sangin kote adingin ah nong sihna hanga vantung tuuno laibu sungah ka min uh a kigelhna in a lungdam thei lungtang mimal kim tungah hong guan ta in. Nuam ung Topa, hunte nong zawhpih manin lungdam ung. Tua hong pai tung ding kal sungah Topa, nangman na tate a thuk zaw in hong gen lai inla, nasemte nasepna, sangkahte sangkahna, inn a omte inn a omna, Topa khualzin dingte nangman hong kemin hong kithuahpih ta in. Lungdam ung, na hehpihna nuam ung. I Pa Pasian i hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna thupha in tuni hong pai mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, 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 amen. Neu khat hong Topan thupha hong pia hen o. Hong tam, hun hong tam lak pia ning ei.